Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu Embaixadór Timor-Leste ba Kamboja, Marcos dos Reis da Costa, atu kontinua hametin kooperasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e. Xefe Governu hato'o ida-ne'e liuhusi reuniaun ho Embaixadór Timor-Leste ba Kamboja, Marcos dos Reis da Costa, iha Palásiu Governu, kuarta-feira ne'e. Enkuantu Embaixadór Timor-Leste ba Kamboja, Marcos dos Reis da Costa hateten, nia mai simu orientasaun diretiva husi Xefe Governu, molok ba hala'o misaun diplomasia iha Kamboja. No Primeiru-Ministru hato'o dezeju no susesu ba knaar foun ida-ne'e, no liuliu oinsá mak bele kontinua hametin kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste no Kamboja, liga ho adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Di'ak, obrigadu. Ohin ha'u-nia enkontru ho Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, hanesan mós xefe de governu ida, mai husu orientasaun, diretivas polítikas saida maka atan ha'u hanesan embaixadór Timor-Leste nian ba Kamboja, atu bele hala'o iha ha'u-nia misaun iha Kamboja. Ho nune'e, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru hato'o parabéns i dezeju servisu di'ak iha ne'ebá, kontinua mantein relasaun bilateralmente entre Timor-Leste ho Kamboja, i haree liután ba fortalesimentu kooperasaun ne'ebé maka agora daudaun ita iha ho Kamboja, i liuliu ita-nia andamentu, komesa agora ba to'o iha outubru, molok atu sai membru ba ASEAN ninian. Ha'u-nia mandatu komesa husi dia 1 de julho, ho nune'e ha'u sei sai husi Timor-Leste ba Kamboja iha primeira semana fulan julho 2025 agora. Ita embaixadór foun ba Kamboja, saida mak ita-boot sei esforsu maka'as atu servisu kolabora Kamboja ho Timor-Leste ba futuru? Tá bem. Relasaun bilaterál ne'ebé ita iha, diplomatikamente, politikamente, ita-nia relasaun di'ak tebes. Vizita ita-nia boot sira ba iha ne'ebá, no mós sira-nian mai, i liuliu foin lalais ikus liu Prezidente Senadu, Samdech Hun Sen mai vizita, hatudu momoos ona ita-nia relasaun iha nivel polítika di'ak tebes. Iha kooperasaun ekonómika, ita mós iha komérsiu ba foos ninian, nune'e mós ita haree ba iha agrikultura ninian, foin lalais mós ita iha akordu ho iha área edukasaun no mós dijitalizasaun. Entaun esforsu ne'ebé mak ha'u sei halo atu haree implementa akordu ne'ebé mak durante ne'e ita iha, i buka espande tan área de kooperasaun saida mak ita bele halo ho Kamboja. Atu haree mós potensiál investidores sira husi Kamboja mai iha Timor-Leste, i no mós estabelese relasaun komérsiu entre ita-nia setór privadu sira. Embaixadór Marcos promete, nia sei esforsu hodi implementa akordu ne'ebé nasaun rua ne'e iha ona, bele espande liután ba área kooperasaun seluk. Entretantu, Marcos dos Reis da Costa simu pose husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, nu'udar Embaixadór Estraordináriu no Plenipotensiáriu Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba Reinu Kamboja, iha loron 9 fulan Juñu tinan 2025. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.